Ah, Nabi Ayub ko contoh ka mamak. Akhirnyo bareh, urang rumah tigo. Nan baduo lah mintak carai. Tak carai mah. Ndeh Dayuik. Yo piak ndeh. Ndak talok dek kami mode ko doh Dayuik. Busuak bana bau ne. Tu bang. Caraian awak. Jadi, ko mintak carai kalian den caraian. Badan den tasalamaik, den lah basyukur kapado Allah. Kalian lo nan ka den pikian. Nan kini kalian mintak carai, den agiah carai. Mintak carai bini baduo. Tingga sorang lai mak, Siti Rahmah namo. Siti Rahmah ko setianyo. Kayo bansaik, sakik sanang laki den. Dulu laki den urang kayo, kini lah bansaik laki den juo. Dulu kayo laki den urang sanang, kini sakik laki den juo. Ah, Siti Rahmah ko lah nan manjolang Nabi Ayub ko di pungguangnyo. Lah bauleh mak, lah busuak bangkai Nabi Ayub ko, ah. Balatakan di bidang baunyo mak, bapikua ka ibo ansang. Bajalan mulai di tangah kampuang mak. Lah tibo di pinggir-pinggir nagari, ndak ado umah lai. Tampek pambuang sampah di masarakaik. Siti Rahmah ko dek awak padusi tanago ndak sakuek tanago laki-laki. Dijolang laki mak tu panek tibo, latiah pun datang. Diturunan laki di bahu mak, tasanda Siti Rahmah. Nabi Ayub kalau urang kilang-kilang tu mato. Yalah. Lah ka sakik ni, alah bulek. Akhia baliak mak, dek sadang baistirahat, tibo urang kampuang. "Woi, Rahmah! Manga kau siko, Rahmah?" Kalau diusir di kampuang, "Woi! Ndeh, Pak, awak baranti sabanta panek, ah." "Barangkek! Manga siko lai?" "Ni sabantanyo, Pak, balatiah bana." "Pai! Den japuik anjiang, ah!" Baralah kakurangan ajaran kampuang, ah. Siti Rahmah manangan anjiang ko japuik cameh. Ko dikuih laki yo. Laki usulan tuang ko dimakan anjiang. Manangan anjiang tu mak Siti Rahmah ko malansuang nyo injek udahnyo. Di ma urang padusi nan sasaba tu? Ndak ado. Ndak ado kan? Kamu. Alai. Lah batua-batua saketek je lah, nasi rotan lah. Apolai nan pandai mancari. Batua barangko, taranggo lah lamah, lah ko makan, makanlah sorang. Jadi, ibu bapak, ko patuik uni-uni ambo, amak-amak ambo, ko punyo suami awak, Siti Rahmah ko contoh tauladan di awak ko. Di nan laki ko mak bukan pitih banyak jo. Bukannyo wakatu sehat sajo. Kalau lah sakiknyo, awak lai sabagai untuak pamimpin rumah tanggo lai. Nya, ko indak. Bara banyak rumah tanggo urang kini mak, sangenek sajo lah bapisah. Sangenek sajo lah bacarai. Ah, ndak buliah bantuak itu doh. Ah, Siti Rahmah bara pandaritaannyo mak. Ko mah, kinyo diangkuik Nabi Ayub ko kayu basang. Congko nagari awak ko. Ka Bukik Tinggi. Yo lah nani ka ibo kalam tu mah. Yo, yo, macam talahok. Sahinggonyo Nabi Ayub ko, Siti Rahmah ko mangkuik Nabi Ayub ko, ah, sakiro-kiro baunyo ndak tercium ka nagari lai. Ha, itulah. Tu jauahnyo. Selagi dianggapnyo di Siti Rahmah ko tabaun ka nagari, nyo taruihnyo jalannyo taruih. Sampai parasaan Siti Rahmah ko ndak ado tabaun ka kampuang lai. Ko labiah baun laki awak mah. Ah, barantilah Siti Rahmah ko di urek kayu gadang mah. Baru kayu gadang di Buansang tu ciek. Disanda laki sinan. Mak baru malai yo pangana Siti Rahmah. Ah, nan ka dimakan. Ah, nan ka dimakan malai. Udah sakik, awak padusi. Kok tibo lai mau beko wala kagak. Busuah ati nak tangguang-tangguang lah mah. Akhirnyo balai. Ayub, amak-amak jo apak-apak, sakian banyaknyo nabi dan rasul, Nabi Ayub ko lah yang paliang dahsyat ujian Allah agiah. Ah, ujian Jadi tu nan lah, Mak, panyakik. Panyakik. Panyakik baulek-ulek. Bara lamonyo Nabi Ayub ko mandarita panyakik baulek-ulek, Mak? 7 tahun. Sainggonyo ko sujuik Nabi Adam tu, Mak ai, Nabi Ayub tu sumayang. Ah, mancoro ulek sagantang di kapalo. Lah sudah sumayang beko, Mak, nyo kawik ulek tu baliak, nyo atang ka kapalo. Ulek makan ladiang. Liek ado awak nan sasaba tu. Nah, ado doh. Sangenek paniang, dak pai zikir lah. Bana tibo paniang. Bana tibo bocor. Kau baco yo balah. Ujan. Ujan lai sagalo macam lah. Nabi Ayub, Mak, baulek-ulek badannyo. Sahinggonyo di tangah kampuang ko baun tubuah Nabi Ayub ko lah manyebar. Congko bangkai mati. Sahinggonyo masarakaik ko lah unjuak rasa ka Pak Wali. Pak Wali, dek, kalau kito tahan mode ko, alamaik kito mati kalaparan. Baa tu? Iyo, busuak lantuang manyebar di tangah nagari awak. Ko baun bangkai Nabi Ayub ko, Mak. Tu baa nan cak? Kalau pandapek kami, Pak Wali, daripado kito mati kalaparan, ancak awak usia Ayub ko di kampuang. Bialah nyo pai jauah-jauah di kampuang awak. Kalau di kampuangnyo ndak tamakan nasi dek awak. Kini baliak mama jo papa, Nabi Ayub ko diusia tagak di urang kampuang, di kampuang alamannyo sandiri. Padohal Nabi Ayub ko dulunyo mah dak urang apo, dak urang kabanyakan, kan, ko? Kekayaannyo sakampuang urang manikmati. Satiok sakali 15 ari, Nabi Ayub ko maangkuik urang bansaik makan ka rumahnyo 300 urang. Di ma urang kayo nan basuo takah tu kini? Sakali 15 ari, masarakaik ko pi makan lamak ka rumah Nabi Ayub. Alah makan sakanyang paruik, baiak ampulot. Kalau sakik, wak, mas, tampak. Ah, oko ladangnyo, Mak, limau manih, cokolat, rambutan, sagalo macam. Urang kampuang congko maambiak punyonyo sajo. Ndak pernah Nabi Ayub ko malalarang, mamberang-berangi. Oko durian ge jatuah sakampuang urang pengompian, ndak bagai di rumah. Ah, bara tu eloknyo Nabi Ayub ko iduik di tangah kampuang. Katiko nyo lah malarat, inyo lah jatuah bansaik, Mak. Ndak ado surang alah jo yang sayang ka inyo. Bayangkan, Mak. Ya, ado jo urang sayang ni. Ado urang. Apo lagi awak ndak ado, mano Nabi jo baiak di kampuang ko, Mak. Ko sempang sakik talatak awak, sia lah ka manyanguak awak. Ah, Nabi Ayub ko contoh ko, Mak. Akhirnyo bareh urang rumah tigo. Nan baduo lah mintak carai. Tak carai mah. Deh, Dayuik. Yo piak deh. Ndak talok dek kami mode ko doh, Dayuik. Busuak bana baune. Tu, Bang. Caraian awak. Jadi, ko mintak carai kalian den caraian. Badan den tasalamaik, den lah basyukur kapado Allah. Kalian lo nan ka den pikian. Nan kini kalian mintak carai, den agiah carai. Mintak carai bini baduo. Tingga sorang lai, Mak, Siti Rahmah namonyo. Siti Rahmah ko setianyo. Kayo bansaik, sakik sanang laki den. Dulu laki den urang kayo, kini lah bansaik laki den juo. Dulu kayo laki den urang sanang, kini sakik laki den juo. Ndak pernah nyo maanggap ibu apak mintak carai bagai doh. Ah, Siti Rahmah ko lah nan manjolang Nabi Ayub ko di pungguangnyo. Lah baulek, Mak, lah busuak bangkai Nabi Ayub ko, ah. Balatakan di bidang baunyo, Mak, bapikua ka ibu ansang. Bajalan mulai di tangah kampuang, Mak. Lah tibo di pinggir-pinggir nagari, ndak ado umah lai. Tampek pambuang sampah di masarakaik. Siti Rahmah ko dek awak padusi tanago ndak sakuaik tanago laki-laki. Dijolang laki, Mak, tu panek tibo, latiah pun datang. Diturunan laki di bahu, Mak, tasanda Siti Rahmah. Nabi Ayub kalau urang kilang-kilang macam tu. Ya lah. Lah sakik nyo, alah bulek. Akhia baliak, Mak. Dek sadang baistirahat, tibo urang kampuang. "Woi, Rama! Manga kau siko, Rama?" Kalau diusia di kampuang, "Woi! Ndeh, Pak, awak baranti sabanta, panek, ah." "Barangkek! Manga siko lai?" "Ni sabantanyo, Pak, balatiah bana." "Pai! Den japuik anjiang, ah!" Baralah kakurangan anak kampuang, Mak. Siti Rama manangan anjiang ko japuik cameh. Ko dikuih laki yo. Laki ko soalan, ko dimakan anjiang. Manangan anjiang tu mak Siti Rama ko malansuang nyo injek udanyo. Di ma urang padusi nan sasaba tu? Nah, ndak ado awaknyo. Ndak ado kan? Kamu. Ha, lai. Lah batua-batua saketek je lah, nasi rotan lai. Apolai nan pandai mancari. Batua barangko, taranggo lah lamah, lah ko makan, makanlah sorang. Jadi, ibu bapak, ko patuik uni-uni ambo, amak-amak ambo, ko punyo suami awak, Siti Rama ko contoh tauladan di awak ko. Di nan laki ko, mak, bukan pitih banyak jo. Bukannyo wakatu sehat sajo. Kalau lah sakiknyo, awak lai sabagai untuak pamimpin rumah tanggo lai. Nya, ko indak. Bara banyak rumah tanggo urang kini, mak, sangenek sajo lah bapisah. Sangenek sajo lah bacarai. Ah, ndak buliah bantuak itu doh. Ah, Siti Rama bara pandaritaannyo, mak. Ko mah, kinyo diangkuik Nabi Ayub ko kayu asam. Congko nan rayo aku. Ka Bukik Tinggi. Yo lah nani ka ibo kalam tu mah. Yo, yo, macam talahok. Sahinggonyo Nabi Ayub ko, Siti Rama ko mangkuik Nabi Ayub ko, ah, sakiro-kiro baunyo ndak tercium ka nagari lai. Ha, itulah. Tu jauahnyo. Selagi dianggapnyo di Siti Rama ko tabaun ka nagari, nyo taruihnyo jalannyo. Sampai parasaan Siti Rama ko, ko ndak ado tabaun ka kampuang lai. Ko labiah baun laki awak mah. Ah, barantilah Siti Rama ko di urek kayu gadang mah. Baru kayu gadang di Buansang tu ciek. Disanda laki sinan. Mak baru malai yo pangana Siti Rama. Ah, nan ka dimakan. Ah, nan ka dimakan malai. Uda sakik, awak padusi. Kok tibo lai imau beko wala karak. Busuah ati nak tangguang-tangguang lah, mak. Akhirnyo baa lai, ndak ado nan ka dimakan dari mamak jo apak-apak. Sampailah Siti Rama ko turun dari hutan belantara, tapi ndak ka nagari ko lai doh. Tapi ka nagari Rimbo Kengkeneh. Kalau kamari, otomatis Siti Rama ko lah tantu di masyarakat siko. Nyo carilah kampuang mak ka baliak kinam. Cungku awak ko ka nagari Tambangan. Bara jauahnyo Siti Rama ko bajalan mak malintasi hutan belantara ko, tibo di nagari Tambangan. Tibo di nagari Tambangan tu, nyo Siti Rama ko nyo mancari pekerjaan, dapeklah bakarajo di pabrik roti. Akhirnyo awak dek lah jadi karyawan pabrik roti, tantulah bagaji awak. Pulang ari ka sanjo mak dibali makanan cukuik-cukuik untuak laki awak. Ko a lah nan patuik dimakan laki beko, bek bagai ka dilakekan. Ah, kironyo mamak dalam keasikan Siti Rama ko bakarajo di pabrik roti, ruponyo ado lo urang nan iri dangki ka liau. Ah, tu induak samang talampau sayang ka Siti Rama. Bana ka sayang pulo, Siti Rama ko rajin. Tibonyo pagi, karajo ndak ado nan mangicuah, bos sanang. Dek karano bos sanang, kawan ndak sanang. Ah, iri ati je liak. Ah, dikeceannyo lah kabake induak samang. "Eh, juragan! Juragan nan ambo caliak ko dakek bana ka Siti Rama mah." "Iyo." "Lai tahu induak samang tu nan Siti Rama tu?" "Lai." "Apo ko yo?" "Eh, inyo mah karajo karyawan awak siko mah." "Hoi, juragan. Nan Siti Rama tu tahu ndak juragan tu? Lakinyo urang panyakik tu mah. Baulek-ulek badan laki nan diengahnyo tiok malam tu siang hari tu. Sudahnyo maawai lakinyo, bekonyo ka maawai roti. Kok tahulah pelanggan-pelanggan awak baso Siti Rama ko malawat lakinyo panyakik manular. Alamaik pabrik roti kito ka mati, juragan." Ya Allah. Difitnah. Iyo, nah tu. Iyo. Kok ndak picayo, juragan? Nah, kito iriang Siti Rama tu kama tampek tingga. Akhirnyo nan induak samang ko mak, iyo lo tapikia inyo, iyo lo ko ma. Ko iyo bakarajo Siti Rama di pabrik roti den ko, ah, tahu urang kampuang beko, ah, iyolah tamai kalangang lo jo bali. Itu rugi den tu. Rugi den. Iyo, iyo. Kiro lai bembo Siti Rama ko. Siti Rama, iyo juragan, di maaf bo banyak-banyak di. Nan sabananyo ambo pengen angkau bakarajo di pabrik ambo ko salamo-lamo e. Tapi dek angkau mah punyo laki bapanyakik. Maklumlah panyakik ko kadang-kadang manular. Kini jo rela ati angkau maninggalkan pabrik roti, baranti tagak bakarajo. Kato Siti Rama, "Iyolah juragan, Dapek ambo karajo baa lah ka agak lai. Yalah, baamuah jo lah lai. Kini mamak dek ndak bakarajo lai, tu ndak ado pitih panghasilan lai. Iyo. Ah, tibo pado suatu hari mak dek ndak ado nan ka dimakan lai. Ndak ado nan ka disanduak lai. Tingga paninggalan lakinyo mamak jo apak-apak, yaitunyo rambuik Siti Rama ko panjang. Siti Rama ko rambuiknyo sampai ka jantuang patih ko. Dalam sajangka, rambuiknyo ko bakabek, Mak. Barang baharago pangabeknyo. Jadi, dek karano ndak ado nan ka dijua lai, lah abih tenggang jo talaka, ndak dapek mailak lai, di siko nan jinak muko ka dipagunoan. Akhirnyo, tanpa seizin lakinyo Nabi Ayub, nan Siti Rama ko manjua rambuiknyo. Nyo jua rambuiknyo untuak kebutuhan paruik. Jadi lah pulang manjua rambuik, dibalilah makanan. Ditanyo dek Nabi Ayub, "Eh, Rama, iyo, di ma dapek pitih?" Iyo. "Eh, ado nyo, Da. Aman Uda, ndak paralu Uda urusan tu doh." "Eh, Rama, satau den, agak lah sakian bulan ndak bakarajo. Kalau ndak bakarajo, otomatis pitih ndak ado. Nah, kini kau balanjo, di ma pitih?" "Ado nyo, Da." Namuah nyo ngecek doh, takuik mah. Takuik mah, yo. Takuik laki ka berang. Iyo. "Oi, Rama! Di ma dapek pitih di kau?" Iyo. "Waden Rama, walaupun den sakik mode ko, ndak bisa den bakarajo. Aden ndak bisa ko kicuah-kicuah doh. Aden ndak ka mamakan barang yang haram doh. Daripado den mamakan barang yang haram, wahai Siti Rama, bialah den mati talatak di urek kayu ko. Nah, kini den batanyo, di ma dapek pitih?" Akhirnyo mak dek takuik di laki, dek Da, maoh banyak. Ndak ado lai Da, Uda awak kicuah. Bakicuah lah. Iyo. Rambuik awak ndak ado lai. Oh, rambuik, baa tu? Rambuik awak jua untuak mambali makanan. Nan kato Nabi Ayub, "Wahai Rama, angkau lah mangicuah Uda. Bisuak kok nyampang Uda sanang, sehat, angkau ka Uda lambuik saratuih kali." Ya Allah. Ha, tu lo janji Nabi Ayub ko, Mak. Kok sanang dek bisuak, den lakak ko saratuih kali. Nan kato Siti Rama, "Bialah Dayu. Ambo rela jo nye, kok iyo berang Uda ambo mangicuah manjua rambuik tu ka baa lai. Ambo tarimo nanti kok Uda lakak ambo." Akhirnyo lai mamak, makin ari tubuah Nabi Ayub ko lah makin mangarayok lai. Sainggonyo mak, dagiang di batang tubuah Nabi Ayub ko ndak ado lai. Iyolah. Dagiang batih, dagiang pao, dagiang pungguang, sagalo macam lah abih dimakan uleh. Tulang lagi. Tulang lai. Baco dalam kitab mak, Nabi Ayub ko panyakiknyo di ulek nan mamakan mak. Sainggonyo tagak Nabi Ayub ko katiko matoari mulai naiak, tembus cahayo matoari ko ka balakang. Iyo. Sainggo tulangnyo tingganyo lai. Sasis tingga lai. Sasis tingga lai. Nan nyawo ndak barangkek dari tubuah mah. Iyo. Baralah penderitaan Nabi Ayub katiko tu. Alai dek karano ndak ado dagiang nan ka dimakan lai mamak jo apak-apak, ado tingga duo dagiang di organ tubuah Nabi Ayub. Yang partamo lidah. Ati jo lidah. Nan kaduo ati. Dek karano dagiang nan lain ndak ado, mulailah ulek nan banyak ko manyerbu lidah Nabi Ayub. Iyo. Di siko baru mandoa Nabi Ayub kabake Allah. "Ya Allah, ya Tuhan, bukannyo ambo ndak saba jo panyakik. Salamo ko sanang, kayo, sehat, ndak sabandiang jo panyakik ari kini doh. Kini nampaknyo ulek lah mulai manyerbu lidah ambo, ya Allah. Mambana ambo, ya Allah, lidah ko tampek manyabuik namo Angkau dek ambo. Kalau lah rusak lidah ambo, ya Allah, baa nyo ambo ka manyabuik namo Angkau? Ya Allah, ya Tuhan, nan lidah ambo jan disakiti. Nan lain punahanlah, nan lain binasakanlah, nan lidah ko tampek manyabuik namo Angkau mah, ya Allah." Kini ulek nan banyak ko bubar. Baserak ni. Baserak. Iyo, iyo. Dek karano nyo bubar mak, dikaja lo ati. Iyo. Ati ka diserang. Iyo, iyo. Dek karano ati ko ka diserang ulek, mandoa lo Nabi Ayub baliak. "Ya Allah, ya Tuhan, bukannyo ambo ndak saba tu nan lah, sadatiak ndak ado raso kecewa, samiang ndak ado raso panyesalan. Panyakik yang Kau barikan kapado ambo, ambo rela kapado Angkau-Nyo, ya Allah. Kini ulek mulai manyerbu ati ambo. Nan ati ambo ko, ya Allah, tampek maingat Angkau mah. Kalau lah rusak ati ambo, ya Allah, baa caronyo ambo maingat Angkau lai? Nan lain ambo rela nyo tu nan lah, tapi nan ati ko jan diusai." Ah, baru mamak ulek ko nyo lari dari aki. Ndak ado nan ka dimakannyo lai, Mak. Iyo. Aki baa lai ulek bacakak samo inyo lai. Akhirnyo ulek nan baribu ko, Mak, makan-mamakannyo di tubuah tanah bayu. Sampai nan ribuan ko ratusan, sampai ratusan ka 60-an. 60-an jadi buapak tingga duo ikua lai. Nan duo ikua ko bakatundeh bacakak lai, Mak. Batintiang jadi batang tubuah Nabi Ayub ko, Mak. Akhirnyo dek kuaik bacakak, tapalantiang ko. Sap! Tapalantiang di tubuah Nabi Ayub. Nan sikua jatuah ka dalam aia, manjadi lintahnyo sampai kini. Nan saikua jatuah ka daratan, manjadi acek sapanjang zaman. Ha, tu mangkonyo acek jo lintah tu, Mak, ulek di batang tubuah Nabi Ayub asalnyo tu. Nyo ganas jo darah. Masuak kaki dek ko lintah tu. Subhanallah, puak tu, Mak. Ha, tu ulek asalnyo di tubuah Nabi Ayub, Mak. Dek karano bapanyakik ko lah, ulek ko ndak ado lai. Ah, nan kato Siti Rama ka Uda lai. Dayuik, iyo Siti Rama. Ko baitu, bah. Uda kan nabi, mah. Iyo. Nabi ko doa kan tajam ko. Allah kan Maha Panasiah ka para nabi. Ko Uda mintak sanang ka tu nan lah, bah. Iyo, iyo. Lah panek awak suai. Wai Rama, malu Uda pian. Kini Uda batanyo ka angkau. Bara taun Da sakik? Lah 7 taun. Deh, 7 taun Rama. Sanang awak salamo ko bara? Wai, bapuluah taun. Kayo, sanang, banyak piti. Bara lamonyo wai Siti Rama? Bapuluah taun Da. Malu mamintak ka tu nan lah, wai Rama. Sakik 7 taun nyo, sanang bapuluah taun, ndak saimbang doh. Awak lah talok takah tu doh, nah. Ah, awak sakik, sakik. Yalah tu ah, sanang lah ah. Duo ari lah kamari-kamari. Kalau kasihan. Ah, bacari urang pandai. Pai ka dokter gai. Pai mantari dapek nuah. Ah, tu Nabi Ayub, Mak. Akhirnyo ibu bapak capek jalan carito. Dek karano Nabi Ayub ko nyo ndak pengen sanang doh, ndak malu nyo mintak kapado Allah. Tu bajalan jalan carito. Akhirnyo baa lai, malaikat lah, Mak, di ateh awang-awang mancaliak ndak tega. Ndak tega malaikat lah. Iyo, iyo. Dek karano malaikat ko ndak tega mancaliak, nyo mandoa kapado Allah. Ya Allah, ya Rahman, alah mauji Nabi Ayub, lah kuaik iman e, lah sampurno saba e. Lah 7 tahun Engkau berikan ujian yang begitu berat kepadonyo. Ya Allah, kami tak kuat mancaliaknyo. Ya Allah, ya Rahman, berakhirlah andaknyo, senangkanlah Nabi Ayub ko, sembuhkanlah panyakiknyo, hilangkan segala penderitaannyo, pulang baliak sagalo macam nan ilang. Dek karano malaikat mandoa, Mak, jadi kecek tu nan lah. Jibril, iyo. Iyo ka basanang jo Nabi Ayub ko, Riang. Iyo tu nan lah. Nanti ngan caliak dek lo. Nyo baduo di buansang, baduo laki bini, ha. Kai makan ado, nak talok dek ambo caliak dek tu nan lah. Ha. Tadi ka bawah. Injek ampu kaki Nabi Ayub tu. Tulang ni gai. Iyo, iyo. Model ko dia tasanda buek kayu, ah. Tulang e, mah. Dagiang lidah jati. Ah, diinjeklah tulang kaki Nabi Ayub ko di Jibril. Takam kate, diampennyo ka bawah. Sudah diampennyo, mak, diinjeknyo baliak. Mancoreklah tantang antan tumik Nabi Ayub ko aia. Mandilah Nabi Ayub mamak jo apak-apak. Pilo arinyo ko? Yaitunyo 10 Muharram, ari Asyura namonyo. Aia nan mancorek di bekas antan tumiknyo, mandi Nabi Ayub jo aia tu. Sakejap mamak, dagiangnyo nan ilang, uriknyo nan lah putuih, darahnyo nan lenyap, kambali sadoalahnyo, mak. Sehat walafiat, model gagah nan tangguang gagah, melebihi gagahnyo pado saisuak lai. Sahinggonyo Siti Rama tamanuang seakan-akan tak percaya. Mako bisa, eh. Gagah udah rena. Angin ati, mak. Akhirnyo baa lai, mulailah Nabi Ayub ko maninggalkan hutan belantara, nyo tuju kampuang alamannyo. Siti Rama jo gadang ati, mak, ndak kama ka dikecekan doh. Dulu dah sakik, kini lah sanang. Bahkan haratonyo nan punah salamo ko, mak, dikambalikan Allah. Taranaknyo nan mati ribuan banyaknyo dihidupkan kambali. Anaknyo 12 urang mati, mak, di meja makan. Nabi Ayub ko kan anaknyo 12 urang sakali mati. Ya Allah, Masya Allah. Nyo mangael, wah, mati nak cici. Iyo. Iko 12 sakali mati, bayangkan tu. Ujian Allah, Mak. A nan 12 urang ko iduik baliau ko, Mak. A urang rumahnyo nan mintak carai saisuak. A nan pulang tu. Ayo. Jadi Allah nyo pulang sudah Allah baliau. Nabi Ayub. Yo. Urang rumah mancaliak Nabi Ayub lah kayo, gagah, pitih lah banyak, rumah rancak lah baliak, taranak lah ratusan lo, parak lah laweh lo, Mak. Rumah nan baduo ko, pai lo ka rumah. Dah. Iyo, Piak, kami nak pulang baliak. Jadi, Nabi Ayub nak parandam urang tu. Ko tibo dawa ko. Oi, kolera ko, Mak. Dulu dia kato sakik dia tacarai. Kini dia lah sia ka pulang baliak. Pai dah lah, gitu kan. Tapi Nabi Ayub, katonyo, "Wahai istriku, pintu terbuka lebar untuk kalian. Pulanglah, ambo tarimo baliak." Sampai Nabi Ayub ibu bapak manjalani rumah tanggonyo, jo anak-anaknyo, jo istri-istrinyo ibu bapak, damai, bahagia. Ndak ado yang jadi masalah ibu bapak. Aku ujian. Aku nan Siti Rama nan patuik wak contoh, sakik sanang, kayo bansaik, tetap nyo nian. Inyo juo nan balabonyo, Mak. Weh, astaga. Sajam awak mangaji ya. Kok lah labiah bana ni, sal. Awak mangaji tadi satangah jam. Ndak ba, awak mangaji 10 malam, mana? Di itulah kito putuih carito, 10 malam tu banyak ibadah. Kemudian mambaco Qul Huwallahu Ahad 1000 kali lah. Man qara'a fihi surat Ikhlas alfa marat. Siapa orang yang membaca Qul Huwallahu Ahad 1000 kali di 10 malam. Ha, tu ah. Mulai dari magrib hari Kamisnyo, Mak, sampai sorenyo awak ansu-ansu mambaco Qul Huwallahu Ahad tu 1000. 1000 kali. Ha, 100 ilu, 200 ilu, beko tasambuang baliak. Pokoknyo dalam 24 jam tu 1000 kali awak mambaco Qul Huwallahu Ahad. Untuaknyo, siapa orang yang membaca surat Ikhlas 1000 kali di 10 Muharram, Allah akan mancaliak ka inyo dengan pandangan kasih dan sayang, laksana Nabi Muhammad mamandang Nabi Muhammad. Baa Allah mancaliak mamandang Nabi Muhammad, takah tu lo mamandang kito, apabilo kito mambaco Qul Huwallahu Ahad 1000 kali di 10 Muharram. Ari kapatang, Mak, pukua 5.30 barangkali jo pukua 5, ari Jumaik, sajak dari sanjo patang kito baibadaik, bagai macam ibadah nan kito buek, lah sumbayang, lah bapuaso, lah manyapu kapalo anak yatim, lah basadakah, manyayang urang miskin. Tarakhir 5.30 ibu bapak kito katam dengan doa. A doanyo, Mak, doa 10 Muharram namonyo. A doanyo dalam kitab Nazhatul Majalis ambo baco. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bihaqqi yauma Asyura najjini minhum, najjini minal kafirin, najjini minal munafikin, najjini minal miskinin, najjini minal fakirin, najjini minad dain. A baso awaknyo, ya Allah, ya Tuhan, dari sanjo patang ambo baibadaik tu nan lah ambo ikhlas kapado Angkau. Iyolah, dengan kebesaran 10 Muharram ko, terlalu banyak nabi dan rasul yang Engkau lepaskan penderitaannyo, panyakiknyo, sagalo macam lah. Ya Allah, lepaskan ambo daripado kesengsaraan hari ini. Lapehkan ambo daripado kekafiran. Lapehkan ambo daripado munafiak. Lapehkan ambo daripado kemiskinan. Lapehkan ambo daripado kepakiran. Dan lepaskan ambo daripado utang. Ha, baru tutuik lai, Mak. Ari 5.30 pukua 6, kito lah makatam, yaitunyo ibadah awak dengan sapatah doa, Allahumma bihaqqi yauma Asyura najjini minhum, najjini minal kafirin, najjini minal munafikin, najjini minal miskinin, najjini minal fakirin, najjini minad dain. Tainda awak daripado urang kafir, tainda daripado munafiak, tainda daripado bansaik, tainda daripado hutang. Kok ado bautang, Mak, tuntuang lapeh di 10 Muharram isuak. Yo, Mak? Yo. Ha, jadi dah banyak bana, Mak. Ha, tu mangko kecek ambo, istirahat awak karajo dunia hari Jumaik tu, pokok untuak baibadaik awak. Di pado malam kini, Mak, pangajian cukup sekian. Kok ado kato nan talonsong, ndak manyampaikan suatu, bertampeknyo ambo minta maaf. Mari kita maaf Allah. Baik. Untuak 15 hari ka depan, kito zikir di Surau Lenggek di Patih Kayu. Ah, dari Petuang lah, lai. Patang ko sabananyo ka diangkuik ka sinan mah. Cuman kan pangka lah tibo. Ah, kini ko Limo lai ka muko, Mak, kito zikir di Surau Lenjek, Bateh Kayu. Ayo, turuik manuruik awak, sado kito nan tibo ko, barapek jan awak ndak lo tibo. Kalau ndak tibo awak, makin langang zikir awak ko nak. Kini kalau makin ka ujuang lah, makin iko manci zikir awak ko nyo. Nah, sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.